Voilà, bʋ-koadbã pila wɛ a yembre, Levi ned a yembre ne a paga kibare. Wakat kãnga bɩ tɩ Israɛl dag n ka tar rĩm ye. Levi ned a yembre n dag n be Efraim tẽensã sʋka, yẽ ra rɩka Zuda Betlɛɛm biiga. Pagã zaba ne yẽ n zoe n kula ba wa yire Zuda Betlɛɛm. Yẽ paa be kiisã naase. Yẽ sɩdã talla a ra-kõore ne a bõeesã yiibu n na n kẽnge n na n tɩg n bels yẽ n talla n wa yire. Pagã talla yẽ n kẽ a ba wã roogẽ, la a ba wã sẽe rao wã, a sũurã yɩ noogo. Pagã ba wã kɩtame tɩ yẽ yaas rasma a tãabo. Bãmb dɩɩme la b yũ n gãan be. Rasma a naasã raarã, bãmb yika yibeoog pĩnda tɩ b na n kulame. La rao wã yeela a biigã sɩda t'a yaase tɩ b maan dɩɩbo t'a rɩ la yaool looga. La rao a yiibã zĩnname n dɩ la b yũ ne taaba. Rẽ pagã ba yeela a rɛɛmã t'a gãan be n maan sũ-noogo. Rao wã yikame n dat n looge, la yẽ pagã ba wã kɩtame t'a leb n gãan be. Levi nedã yika rasmaan a nuwã raare yibeoog pĩnda t'a na n loogame. La a pagã ba wã yeela yẽ t'a maag a menga n yaas n dɩ, tɩ zĩigã sã n maage a na yaool n looge. La bãmb b yiibã rɩɩme. Rao wã ne a pagã la a ra-kõorã b yikame n dat n kuli. Pagã ba yeela yẽ t'a yaase tɩ zĩigã maagdame, la zĩigã maagame la wĩndgã rat n kẽeme, la bɩ a gãan be n maan sũ-noogo t'a na yik yibeoogo n kuli. La rao wã ka leb n sake n gãan be ye. Yẽ peega a pagã ne a ra-kõorã la a bõesã a yiibã sẽn tar yamnã n dɩk sore n teesd Zebus, la boonda be tɩ Zerusalɛm masã. Bãmb sẽn wa n na n kolg Zebusã, dɩ tɩ wĩndgã rat n kẽeme. A ra-kõorã yeela a zu-soabã tɩ b wa tɩ b bʋdg yaa n gãan Zebus rãmbã tẽngẽ. Yẽ zu-soabã yeela yẽ tɩ b ka na n bʋdg n kẽ bu-zẽmsã tẽngẽ ye, la b na n kẽnga taoore bala n kẽng Gubiya. Yẽ yeela a ra-kõorã tɩ b wa tɩ b kẽnge taoor bilfu n paas n ta Gubiya, ka rẽ bɩ Rama n gãande. La bãmb kell n kẽndame, la bãmb sẽn wa n kolg Benjame Gubiya wã, rɩ tɩ wĩndgã kẽeme. Bãmb bʋdga be n kẽng Gubiya n na n tɩ gãande. Levi nedã sẽn ta be, a kẽngame n tɩg n zĩnd tẽngã raagẽ, tɩ bõe, ned baa ye ka tall bãmba n kula yir ye. La zĩ-sobdã wakat kãong bala, nin-wẽnsi nin-kẽemã ye n da yɩ a pʋʋgẽ n kuiisẽ. Yẽ rag n be Efrayim tẽensã sʋka, la yẽ wa n be Gubiya. Tẽngã nebã yaa Benjame buudu. Nin-kẽemã zẽka a nenga n yẽ sãmbã tɩ b zĩ tẽngã raagã pʋgẽ. La yẽ sokame n dat n bãnge b sẽn yi n zĩig ninga la b sẽn dabd n zĩig ninga. Rao wã yeela yẽ. Tɩ bãmb yii Zuda Betlɛɛm n kuiisi b yiri Efrayim tẽnsã sʋka, la ned ka sik yẽ a yir ye. N yeela nin-kẽemã tɩ bãmb tara rɩɩbo la bõensã me tara yamdo, la yẽ tara rãam a pagã ne a ra-kõorã yĩnga. Bũmb ka paooge bãmb ye. Nin-kẽemã yeela yẽ yaa: "Wa sig mam yira tɩ m na n gesa yelle ra a gãand y raagẽ wã ye." Yẽ kɩtame tɩ b tũ yẽ n kula yirã. Yẽ kõ bãmba bõensã yamdo la sãambã waasa b nao la b rɩ la b yũ. Bãmb sũyã yɩɩ noogo. La gese, tẽngã nin-yoodo n wa n gũbg rʋʋgã n wẽ kʋlengã ne pãng n yeele nin-kẽmã sẽn yaa yirã soaba t'a yiis rao ninga sẽn wa yẽ yirã n kõb tɩ b gãande. Yirã soab yiime n yeel bãmb yaa: "M saam-biisi, mam kota yãmba tɩ ra maan wẽng ye. Rao wa n siga mam yiri bɩ ra maane yel-beed woto ye. Ges, mam biig sẽn nan ka kul sɩda ne rao wã me paga n beka. Bas yaa tɩ m yiis bãmb yaa n kõ yãmb yaa tɩ y tɩ maan sẽn dat neba." La rao wã maan rao wã yel-beed woto ye, la nebã ka kela yẽ ye. La rao wã gãda a pagã n yiis yɩnga n kõ bãmba tɩ b gãande. La bãmb namsa yẽ yʋngã tɛka n ka bas hal tɩ beoogã vẽege. Zĩigã sẽn yẽegã, pagã wa nin-kẽemã yiri zĩig ninga a sɩdã sẽn be wã n lʋɩ tẽnga rignoorẽ wã. La pagã paa be hali tɩ sõorã puk, a kiime. A sɩda yii beoogo n pak rʋʋgã n na n yi n looge, la a mikame tɩ pagã rɩga tẽnga t'a nusã pa rignoorẽ wã. La pagã ka leok yẽ tɩ bũmb ye. Dẽ, rao wã rɩka kũumã n zɩlga bõanga n kula yiri. La yẽ sẽn tɩg n ta yiri, yẽ rɩka sʋʋga n bees pagã zĩis 17 n tʋm Israɛl soolmã fãa. La neb ninsi yẽ sẽn yã wã yeelame tɩ bũmb a woto nan ka maane hal Israɛl nebã sẽn yi Ezipu n wa ka wa tɛk ye. La b yeelame tɩ b wa tɩ b tags yella n gese b sẽn na n maane bũmb, b sẽn na maan bũmb ninga, b sẽn na maan to-to ne yella. Israɛl nebã fãa yi sẽn sɩnge ne dande a tɩ tɩg n tãag Beer-sɛba la Galat tẽngã me n tigim taaba zu-soabã Wẽnnaam taoor Mistipa. Israɛl kãsem-dãmbã fãa tigma ne Wẽnnaam nebã, yaa tã-biis 94 sẽn kẽnd neno n tar sʋʋse. Benzamin nebã wʋmame tɩ Israɛl nebã tigma Mistipa, la Israɛl nebã sokame n dat n bãnge wẽng ning wẽn-kãngã sẽn yaa to-to. La Levi ra wã ninga sẽn pagã b sẽn n kʋ wã yeelame yaa: "Maam ne m pagã n kẽnga Benzamin Gubiya n na n tɩ gãande." La Gubiya nebã b waa ne yʋngo n wa gũbg rʋʋg ninga mam sẽn be wã n dat n kʋ maam. Bãmb modga mam pagã n gãnda t'a ki. Mam beesa m pagã nemdo n tʋm Israɛl zĩisã fãa n na n wilg yel-beed ninga sẽn maande Israɛl pʋgẽ wã. Yãmb fãa sẽn yaa Israɛl nebã n be ka wã, Mam kotame tɩ y tags yella yaa n ges sẽn na n maan to-to. Nebã fãa yika wakata ye n yeele tɩ bãmb ned baa yɛ ka na n leb n kuli a yir ye. Bãmb yeelame yaa woto la d na n maan gubya, d na n maana poeere n kẽng yaa n tɩ zab ne gubya yaa bezame buudã nebã bɩ d yãke sɛl buudã fãa ne piig piiga koabg fãa pʋgẽ, la neb koabg koabga tusr fãa pʋgẽ, la neb tusr tusr neb tus piig fãa pʋgẽ, tɩ b tall dɩɩb yaa n wa kõ tã-biis ninsi sẽn na n kẽng n tɩg n sɩbge bẽn-zame gubya yel-beed ninga b sẽn maane Israɛl nebã pʋgẽ wã yĩnga. Yaa woto la Israɛl nebã fãa lagem taaba ne yama yembre na n tɩg n zab ne gubya nebã sẽn yaa Benzamin nebã. Israɛl nebã tʋma neb n na n sok Benzamin nebã n dat n bãng wẽng ninga sẽn maan bãmb sʋka yelle. B yeelame tɩ b yiis gubya nin-wẽnsã n kõ bãmb tɩ b kʋ n yiis yel-wẽnda yaa Israɛl nebã sʋka. La Benzamin nebã ka sake n kelg Israɛl nebã sẽn yaa b saam-biisã ye. Benzamin nebã yii b tẽnsã pʋse n tigim taaba gubya na n zabe ne Israɛl nebã. Wakat kãnga rɩ tɩ Benzamin nebã tã-biisi sẽn n yi b tẽnsẽ wã n wa wã, bãmb dãmbã sõore t'a neb 230 la yoobe, la b zãada sʋʋse. La gubya nebã yãka gãndaar 90 n paas bãmb gãndaad 90 wã fãa sẽn yãkã yaa goabga. Bãmb fãa kẽ n lobga kugri ne loaabga n ka yõsg zoobg meng ye. Israɛl neb ninsi sẽn n ka Benzame buudã sõore, bãmb yaa neb tã-biis 390 sẽn zãad sʋʋse. Israɛl nebã yikame masã n na n kẽng Betɛle n na n tɩg n sok Wẽnnaam n gese yaa be la kõab koglengã sẽn da be wã. Yaa bãmb bu-bʋgo n na n lʋɩ taoore n zab ne Benzamin nebã. La Zu-soabã yeelame tɩ yaa Zuudã buudã n tog n lʋɩ taoore. Gesi fo siba võore. La Israɛl nebã sẽn wʋm woto, b yika yibeoogo n kolg Gibya n sigbe. La bãmb sũur tõp masã n yii n na n tɩg n zabe ne Benzamin nebã n yi Gibya. Gibya nebã kʋ Israɛl neb 240. La Israɛl nebã kẽngame n tɩg n yãbe Zu-soabã taoore hal tɩ wĩntoogã kẽ. La bãmb le soka Zu-soabã Wẽnde n dat n be bãnge b sã n togame n kẽnge n leb n tɩg n zabe ne b saam-biisã sẽn yaa Benzamin nebã. La Zu-soabã le yeela bãmb yaa tɩ b kẽnga. Dẽ Israɛl nebã kẽnga b sũ-yɛsa n leb n lebe zĩig ninga bãmb sẽn dag n tɩg n zĩnd pipi raarã n zabã. Rasma a yiibã raara, Israɛl nebã kolga Benzamin nebã, la Benzamin nebã yii Gubya rasma a yiibã raare n na n kʋ Israɛl tã-biis 114. Israɛl tã-biisã fãa lebg n kẽnga Betɛlle, Wẽnnaam kõabgã koglengã sẽn be wã, n tɩ zĩnd Zu-soabã taoor n na n loe noore n yãbe hal tɩ wĩnga meng kẽ. La bãmb maana maando sẽn yõogd bugum la laafɩ maando tɩ b sika meng n na n kos sugre n kõ Zu-soabã. Sẽn nebã leb n soka Zu-soabã n dat n bãnge b sẽn na n maan to-to tɩ bõe yaa Betɛlle la Wẽnnaam kõab koglengã ra be wakat kãnga. Donc wakat kãnga rɩ tɩ yaa. Ãor biiga Eliazɛr biiga Finisi n dag n yaa maan-kʋʋd be. Yẽ soka Zu-soabã n dat n bãnge b sã n togame n kẽng n leb n tɩ zabe ne b saam-biisã sẽn yaa Benzamin nebã, wala b sã n ka tog n kẽng ye. La Zu-soabã yeelame yaa tɩ b kẽnge, tɩ bala beoogo bãmb na n kɩtame tɩ b tõog Benzamin nebã, b tõog Benzamin nebã. Dẽ Israɛl nebã kɩtame tɩ neb kẽere soose n gũbg Gubiya rasmã tãabã raare. La Israɛl nebã kẽngame n tɩg n zab ne Benzamin nebã, la bãmb leb n kẽnga Gubiya tẽngã noorẽ wa sẽn da mi maande pĩnnã. Benzamin nebã yiime n na n zabe ne bãmba, la b zãaga tẽngã, la bãmb sɩng n kʋ Israɛl nebã Betɛle Gubiya soaba zutu la weta pʋse me, bãmb kʋ sẽn kolge ne 50. Benzamin nebã yeelame yaa wuk menga goam: tõnd le rigda bãmba wa sẽn dag n maan pĩnda. La Israɛl nebã yeelame bɩ y wa tɩ d zoe n kɩt tɩ b zãag neb tẽngã yaa n ta soaba zutu. Israɛl nebã fãa yikame n yi be zĩig ninga n yi b sẽn be zĩig ninga n kẽng Baal Tamar n na n tɩg n zabe. La Israɛl neb nins sẽn soos masã n gũbg tẽngã yii b sẽn dag n be b sẽn da soog ne zĩig ninga n gũbg Gubiya tẽn nabr la pʋgẽ. La Israɛl gãn-daado 300 b sẽn da yãkã wa n zaba ne Gubiya, tɩ zabr yɩ toogo. La Benzamin nebã ka bãnge tɩ toogo n dat n paam bãmb ye. Baraare la Zu-soabã na n kɩtame tɩ Israɛl nebã na n tõog Benzamin nebã n kʋ bãmba tã-biisi 35 la neb 90. La Benzamin nebã bãngame tɩ Israɛl nebã tõoga bãmba. La Israɛl nebã tagsame n bas, targame n bas Benzamin nebã, tɩ bõe, bãmb tẽegame tɩ neb ninsi bãmb sẽn dag n kɩt b soose n gũbg Gubiya wã, nin-bãmba zoeeme n kẽ Gubiya ne pãnga n na n kʋ neb ninsi fãa sẽn be tẽngã pʋgẽ wã ne soose. Neb ninsi sẽn soose n gũbg tẽngã, b rag n sɩda ne taa ne Israɛl nebã a taabã n yeele tɩ b sã n wa n yẽ tɩ bug zõose sẽn yi tẽngã pʋgẽ bɩ b lebg yaa n dig Benzamin nebã, tɩ bala bãmb yiime n kẽ tẽngã sẽn yii na n dig bãmba n bas tẽngã ne bilfã n na n ning tẽngã bugum. Israɛl nebã Wẽnnaam na n masã wa yaa n zoetẽ tɩ Benzamin nebã sɩng masã n kʋ Israɛl neb 50. Bãmb sãmbame tɩ b le tõogda Israɛl nebã wa b sẽn dag n maan pĩnnã. Bug zõosã sẽn sɩnge n yi tẽngã pʋgẽ wã, Benzamin nebã Wẽnnaam dame masã n ges b poorẽ n yẽ tẽngã sẽn dɩt bugum, yẽebã sãamda raoodo. Dẽ Israɛl nebã Wẽnnaam dame masã n na n zabe ne Benzamin nebã. La Benzamin nebã sẽn yẽ toog ninga sẽn na n paam bãmba, b pilsã yikame daood saam. Bãmb Wẽnnaam dame masã n tẽes wɩɩgã la b ka tõs ye. Israɛl neb ninsi sẽn da soolna yii tẽngã pʋgẽ n paas Israɛl nebã taabã tɩ b gũbg bãmba sʋka n kʋba. Israɛl nebã riga bãmba n kʋ hal tɩ na n tɩ tãage Gubiya yaanga. Benzamin gãn-daadã 200. La a nii n ki sẽn ket-bã wẽndame n zoe n data n kẽng weoog ninga rẽmã kugrã sẽn bee wã, la b kʋʋ bãmba neb 500 sora zugu, la b kell n diga bãmba hal tɩ tãag Gɛba n kʋ neb 200. Baraare Benjame gãnda 245 n ki, neb koba soobe tãa n paam n zoe n põse n kẽng weoog pʋgẽ n ta rẽmã kugrã sẽn be zĩig ninga n na n zĩnd be kiisa naase. Dẽ Israɛl nebã lebgame n kʋ Benjame nebã sẽn be tẽngã fãa pʋsẽ, yaa nebã ne rũmsã la bõe-vɩɩsã fãa, la bãmb sẽn yẽ wã, la bãmb yẽ wã, la bãmb yõoga tẽs ninsi b sẽn yẽ wã fãa bugum. Donc zĩ-kãngã wilgdame tɩ yɩ rao ne a pagã zabr zak pʋgẽ, tɩ rao ne a pagã sẽn zab taabã, tɩ pagã yik n ka tar sũ-mar n yik n zoe n kuila ba wã yirã, tɩ rao wã yik n na n babs hal kiigã naas la sẽn tɩ pa wã. Donc rao sẽn yik n na n babsã n tɩg n ta tɩ lebg noogã yɩ tɩ Sʋtãana mission wã kõn pilame n sɛ tɩ bɩ y pagã ba wa gɩdgdẽ t'a rɛɛmã yɛls tɩ b sõsre n dat n maan dasma nu t'a rɛɛmã sẽn wa n gesã m sã n ka bas m pagã bala m kuil fãa a belsdãmã. Donc yaa rasma nuwã ra la a yik yã ne zaabre n ninga bõang yolgo ne a pa ne a bi a ra kõore tɩ b na n lʋʋge. Donc masã bãmb tɩg n taa Benjamin nebã yaa Israɛl buud 11 brã buudu tẽngã yembre. Donc yaa tẽn-kãng la bãmb pa raag n na n gãande tɩ nin-kẽem sõnga ye tall b n sik b yiri mik neb na n siga zakã menga kãna paoog be. Donc wakat kõngo nin-kẽemã sẽn dee bãmb n maan b neerã la Benjamin nebã b ra ka le tũud Wẽnnaam sõma ye, b ra yaa yoaadba la b rag n gẽ raopa ka pag bale la tɩ yaa neb sẽn dog kam la b ka tõog zã tɩ b kẽnd ne Wẽnnaam sebra ye. Donc yaa wakat kõngo la zĩigã sẽn sobgã nin-kẽem sẽn wa kẽed ne raoã ne a pagã ne a biigã b yẽeme yik n zems taaba n wa bug raoã rʋʋgo n yeele tɩ bãmb datame tɩ b yiisi rao wã yaa n kõ bãmb tɩ b gãanda t'a dẽ tɩ Wẽnnaam nebã rag n lebga pede sɩɩg n kẽba. Donc wakat kõngo nin-kẽemã bõsb lame tɩ b ra maand woto tɩ yaa yãnde tɩ bala yetɩ yaa bi-pugla yembre n le paas raoã paga b sãn dat yaa bɩ b ree pagbã. Donc b pa kɩɩs nin-kẽemã ye, b reega bãmb b yiibã haya n na n tɩ gãnd b n dees taab tɩ beoogã vẽega. Donc beoogã wa na n vẽege haya b n bas pagã dɩ tɩ b yaala pagã yelle, pagã sẽn katme n wa na n ta zak wã ayo yẽ n kolg rɩg-noorã yẽ kell n lʋɩ n bala t'a nugã kell n palg nu-koakã a kell n kiibe. Donc ra wã sẽn yika masã wã la ra wã me sũur sãam yaa t'a yik n vaag kũmã n palga bõng ne sũ-tʋʋgo la a yik ne a ra kõma tɩ b kuiisẽ n tɩ t'a yirã tagsg ninga sẽn wa a vɩɩmã pʋgẽ wã la woto mam pa na n zab zabrã n yembre. Tõnd yaa Wẽnnaam nebã, yel-kãngã buud ka tog n maan Wẽnnaam nebã sʋke tɩ a yik masã n lu pagã n beesa n na n dʋʋge pʋɩɩrã zĩis 11. Bala Benjamin rãmbã sẽn da paasa 12 la n yaa bɩ Israɛl tẽngã yembre n wegmã, donc lebga tẽms 11 t'a pas pagã nemda zĩis 11 n saam pʋɩ n deega nemdã fãa n na n sok tɩ yaa bõe nemdo, yaa mam pag nemdo, yaa Israɛl neba Benjamin buudã maan tõnd maan woto bãmb n gãand mam pagã t'a ki tɩ m wat ne a nemda yaa tɩ y bãng yaa tɩ yẽ buud nan ka maan Israɛl ye. Donc sẽn pʋɩ woto wã, donc buud 12 a yembrã sẽn yẽ nemdã b zoe n tigma taaba tɩ yaa sũ-sãang kãsenga. La b tĩng taab n sɛ, b yeelame yaa d na n maana a wãna ne yel-kãnga tɩ sũ-yigsã rãmb la sũ-toorãmã yeele tɩ sã ne bãmba, bãmb datame tɩ b yãk neba sẽn na n tɩ bao rɩɩb n wa, tɩ bãmb pa na n leb kul ye, tɩ bala bãmb pa ka le tar yir kul b yõod yɛse la neb b sõdga nebã tusa tusa sẽn na n tɩ wa ne rɩɩbo, tɩ bãmb na n tɩg n sɛg nebã bõn gubia nebã la bãmb taa neb 290. Pʋg-yãnga n kɩt tɩ neb 290 yik na n tɩg n zabe ne Benjamin nebã sẽn dat n ta neb 60. Donc pʋg-yãnga na n kɩtame tɩ neb wʋsg lebg yaado. Donc d yẽta ka tɩ zabrã a Sʋtãan tũuda be n sãam bũmb wʋsgo, yoobame a Sʋtãan tũuda be n sãam bũmb wʋsgo, sũ-mar kaalmã a Sʋtãan tũuda be n sãam bũmb wʋsgo, tags wẽnsame a Sʋtãan leb n tũuda be n sãam. Bala tags wẽnse la sẽn kẽ pagã sɩdã la a sẽn yik n bees pagã n maan wotone n bõe bugum a sẽn tɩ kis nemdã fãa bugum n wite. Donc yɩ sore tɩ Israɛl nebã sẽn yikã, bãmb da yaa bag bʋgdb la tãn-kʋʋdba, bãmb me ra ka sõa bãmba me sẽn yoode ye, tɩ b yik n sok Wẽnnaam tɩ bãmb buudã yaa b tog bãmb tog n tɩ zaba ne b saam-biisã bɩ b ka toge. B sẽn kẽng n na n sok Wẽnnaam gɛla, Wẽnnaam me tɩ b kẽng. Donc Benjamin rãmb yaa bõn-dãmba, pede rãmba, bãmb yoodame haya bãmb tʋʋm yaa rẽgdo, bãmba me waooda tãn-kugla bʋgd bagre la bãmb me ka tũud Wẽnnaam sẽn zemse. Donc yaa yel-wẽn dãmba n yik na n zab taaba. Donc masã fãa tara Wẽnnaam kãobgo la b sẽn maan yel-wẽnã yĩnga, Sʋtãanã kẽem masã. Donc maa tɩ b yik na n wẽ taaba, tɩ b yik na n sok Wẽnnaam, tɩ Wẽnnaam yet bãmba kẽ b n tar ka wã n yaa yel-wẽn dãmb n dat n zab taabã fãa yaa bɛɛgdb la wakr kãngo b sẽn yikã n na n zab ne Benjamin, tɩ me piila yembrã sẽn na n zab ne Benjamin sẽn yaa tẽngã yembrã, Benjamin menga ka tol n yɛɛsdẽ. B yikame tɩ yeel Benjamin nebã tɩ datame tɩ yãmb yiisi sẽn gaasda pagã n kʋa nin-wẽnsã yiisb n kõ tõnd bala tɩ tõnd kʋba tɩ yãmb tẽngã paam laafɩ. La nin-wẽnsã tẽngã nebã fãa lagma taab n be ne nin-wẽnsã n yeele tɩ bãmb pa na n yiis ned baa ye. Donc masã nin-wẽnsã sẽn maan wẽng ninga wã, a bugmã tog n daga tẽngã nebã masã n dɩ bãmb pa sake tɩ b yiis bõn-wẽngã yĩnga. Donc yɩ woto tɩ fẽn ka sakã tɩ bãmba kẽng na n tɩ zab zabra. La Israɛl nebã me sẽn tar yel-wẽna, bãmb yɩ zabra pip wã haya tɩ b zoe n kʋ bãmba neb 140. Tɩ rabeem yõk bãmba tɩ bãmb tɩ yãb n wiisi n le sok Wẽnnaam wakat a to. Wẽnnaam me tɩ b kẽnga. N yaa yel-soalmã yaa tɩ yãmb sã n be kongr pʋgẽ, n mi tɩ yãmb tʋg n manegame, n yaoog n na n sok Wẽnde, n yaoog n kẽnge tɩ yãmb mi wã yãmb bee bee n lɛt n de sok n paasa. Wẽnnaam me tɩ m tɩ y kẽnga. Bala tɩ ya wala bok sẽn be yãmb taoore tɩ b kõ yãmb nini tɩ yãmb yaadmã ka tɩ n yik n gãng boka ye, tɩ yãmb sok Wẽnnaam n yik n gãng boka bii, tɩ Wẽnnaam yeelame yike tɩ na n tõogame. B zẽ kõ fo bãngro fo sẽn yika pĩm. Donc yaa rẽ n kɩt neb nins f mi n tar yel-wẽnã n yik na n tɩ sok Wẽnnaam n ges, Wẽnnaam na n leoka n be kãna n leoka. Yaa yẽ yell la sẽn paam n puka wã. Donc bãmb leb n kẽng yiib soabã tɩ b leb n tɩ ku tãab n soabã masã la b lebg na n loe noore n tɩ sik b mesã n yãb Wẽnnaam taoor n kos sug tɩ wĩnga kẽ. Masã b lebga bʋʋm dãmba tɩ b le sok Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam tɩ b kẽng tɩ b na n tõog masã. Donc wakat kãnga bãmb sẽn loe noorã n kos sugrã, bãmb paama sugri la Benjamin nebã bãmb ket n be b yel-wẽnã pʋgẽ. Donc wakat kãngã pãngã na n yãaga sẽn kos b sugrã. Donc yaa sẽn yɩlgd b mensã. N na n wa tõog sɩɩga zabre la n ka yɩlgd b mensã. Wẽnnaam sẽn ka be nebã, yaa tɩ ra tɩ b kong zabrã. Donc b yikame sã b sẽn yɩlg b mengã pʋʋrã la paam yam paalle. D yaa wʋsgo, d yãk neba tɩ b tɩg n zĩnd tẽngã yaanga, la d yãk neba tɩ b pa tẽngã noore. La tõnd datame tɩ tõnd sãn kolgba tɩ b yik na n zab ne tõndo, bɩ tõnd tarla n zoet bilf bilfu tɩ b rig tõnd n zãag bilfu. Tõnd sã wa zãag bilfu, yãmb sẽn be yaangã, b sẽn yi n bas b tẽngã vɩʋʋga, yi n kẽe tẽngã n ning tẽngã bugum, la b kʋ neb nins sẽn da pa b yire. Donc b sẽn kõ taab yam wotoorẽ wã n yaoog n kẽnga, zabrã yikame tɩ bãmba yik yi n deng n kʋ ne 60 n sɩng ne wuk meng goama b sẽn na ka yɩlg b mengã pʋgẽ. Tõnd le rikda bãmb dũnna wala sẽn digs roogã. Tõnd yɛta ka tɩ ned sãn be yel-wẽnd pʋgẽ n wukda meng t'a tara wẽnde, n wukda meng t'a tõe zĩndãmbã wala a tõe a bɛɛba, a na n pẽgdame pɩsga na ka tar lagem taa ne Wẽnnaam. Donc b sẽn kẽng taoore la Israɛl nebã maan wa b zoetame n wa bãng tɩ b zãaga b tẽngã bilfu haya, tɩ sẽn be b yaangã yi n kẽ tẽngã n ning tẽngã bugum tɩ bug zõosã nukde, tɩ b lebg masã na n da zoet bã lebg masã na n zab ne bãmba. Bãmb dat n zab ne bãmba tɩ bãmb wẽnemdã poorẽ wã na n gesa, bãmb mikame tɩ bãmb tẽngã kaoolga bugum. Vision kãng kɩtame raood ninga bãmb da tara kell n sɛɛ zãnga ba beem waame ka yẽeba fãa n tar daood ye. Yaa rẽ n kɩt Wẽnnaam dat tɩ tõnd zab ne tẽebã la tõndo ra yẽ n yaool n zab ye, tɩ yɛl n be tɩ yãmb sãn yẽ n na n zabe, yãmb sãn yẽ n na n zabe, yãmb pa le tɩ n zab ye. Yãmb be wa nenga tɩ yãmb sãn yẽ nenga sẽn ka neerã tɩ a be tɩ fo zab ne fo sobgd n lʋɩɩme baa ka wẽ fo. Donc yaa rẽ n kɩt bãmba sẽn yẽ bugmã tɛkã raood ninga bãmb da tar n na n zaba, bãmb tagsame tɩ b kiime sɛ sũ-bãng rɛgdo, bãmb tagsame bãmb pa le tẽ zabra ye. Bõe la bãmb tags n na n maana d zoe masã tɩ bɛɛbã pʋg masã n kʋ bãmba. Yãmb pa yãnde, bɛɛbã pʋgame n kʋ bãmba. A baoosgã la wotore, Israɛl nebã ra wẽna Mistipa n yeele tɩ bãmb nebã, bãmb ned baa yembre ka na n tole n dɩka biiga n kõ Benjamin neda t'a le maana pag ye. Nebã kẽnga Betɛle n tɩg n zĩnd Wẽnnaam taoore hal tɩ wĩndgã kẽ, la bãmb yãbame n wiis wʋsgo. La bãmb yeelame: Israɛl Zu-soabã Wẽnnaam, yaa bõe tɩ Israɛl buudã ye wa menem zãnga woto? Vẽkembeoogo nebã sãda pĩnda n me tɩ n kugri n maan maando sẽn yõogd bugum ne laafɩ maando. Israɛl nebã sokame tɩ yaa bãmb neba nin-bʋgo n ka wa lagem Zu-soabã taoore, tɩ bõe bãmb dag n wẽename n yeele ned sã n ka wa Zu-soabã taoore Mistipa bɩ b koɛɛ. Israɛl nebã saam-biisã sẽn yaa Benzamin buudã nin-bãaneg yõka bãmba tɩ b yeel yaa Israɛl nebã buudã ye n sɛ zãnga. Tõnd wẽena ne Zu-soabã yeele tɩ d ka na n dɩke d kom-pugli n kõ bãmb tɩ maan pagb ye. La masã tõnd na n maana bõe tɩ bãmb neb ninsi sẽn keta paam pagba? Bãmb sokame n dat n bãnge sẽn yaa Israɛl buud ninga n ka kẽng Zu-soabã taoore Mistipa. La bãmb mikame tɩ yaa Galatẽ Zapɩs ned baa ye ka wa tigengã pʋgẽ ye. B kɩtame tɩ b sõd nebã la Galatẽ Zapɩs tẽngã ned baa yembre ka be be ye. Nebã yãka gãndaado 114 n yeel bãmba tɩ b kẽnge n tɩg n kʋ Galatẽ Zapɩs nebã. Fãa la pagba neb kambã me ad bũmb ninga bãmb sẽn yeel bãmba tɩ b maana. B yeela bãmba tɩ b kʋ raopã ne pagb ninsi fãa sẽn mi raopã la bãmb yẽ galatẽ zapɩs pʋg-sãdb 94 sẽn nan ka kuli raop ye. Bãmb peega bãmba n kẽng nebã sika zĩigẽ sula sẽn be Kana tẽngã. Israɛl nebã tʋma neb Benjamin nebã nengẽ Rɩmõ kugrã zĩigẽ tɩ b tɩ yeele tɩ b wa tɩ b wʋm taaba moore. Dẽ Benjamin nebã lebgame n wa la b kõ bãmb galatẽ zapɩs pʋg-sãdb ninsi b sẽn dag n kʋ wã, pʋg-sãdb ninsi sẽn dag n kʋ b nebã n bas b kom-pugli wã la ka sek b ye. La nebã zoe Benjamin nebã nin-bãanega la Zu-soabã sẽn kɩte Benjamin nebã ne Israɛl nebã taabã welg taabã yĩnga. Kãsem-dãmbã yeelame: Benjamin nebã pagb sẽn sɛ woto wã, d na n maana bõe tɩ neb nins sẽn ketã paam pagba? A zemsame tɩ Benjamin neb ninsi sẽn põsa paam kamba, tɩ Israɛl buudã 12 buudã yembre ra wa menem zãng ye. La baoosgo tõnd ka tõe n dɩkd kom-pugli n kõ bãmb tɩ b maan pagb ye. Tɩ bõe, Israɛl nebã ra yeelame tɩ bãmb ned sã n dɩka biiga n kõ Benjamin neda t'a maana paga bɩ kãab wẽnga zĩnda soabã zugu. Bãmb yeelame: ges yʋʋm fãa b maanda kibs sulẽ n waoogd Zu-soabã. Sulã be Betɛl goabga la a be sor ninga sẽn yit Betɛle n dabd Sisɛmã yaanga la a be Lobana rɩtgo. Bãmb yeela Benjamin nebã tɩ b kẽng n tɩng soon vɩʋʋgẽ wã tɩɩsã pʋtẽ wã n gũ la sulẽ pʋg-sãdbã sã n yi n na n sao warba bɩ b yi pʋtẽ wã ne kam fãa yõk pʋg-sãda ye n tall n kula yiri n tɩ maana pagã. Tɩ bãmb ba-rãmbã ne b tõapa sã n data n zab ne bãmba, tɩ bãmb na n yeelame yaa tɩ b maan sugri tɩ bala bãmb nebã ka zabe n paam pagb ninsi b sẽn tara ye. Bãmb na n yeela b lame tɩ ka bãmb n dɩk-ba n kõ ye, ka tõnd yell ye. Benjamin nebã maana woto la bãmb ned kam fãa yõka pʋg-sãdb ninsi sẽn saood warbã tɩ ned a ye tall n kuli a yiri la bãmb leb n me b tẽnsã n na n zĩnd be. Bala Israɛl nebã yii be tɩ ned kam fãa leb a buud sʋka n tɩ b kuli b yiri. La wakat kãnga la Israɛl dag n nan ka tar dĩm ye, ned kam fãa ra maanda sẽn dat. Donc mam karema buudã ra Israɛl buud 12 wẽnd sẽn da kãabã makrã kẽem tɩ ra na n kell buud 11. Donc masã neb kobs-soob la sẽn põsa tɩ bãmb me yaoog n da kãabe tɩ bãmb ka na n leb n kõ b bi-pugl bãmba tɩ b maan pagb ye. Donc yɩ tɩlɛ tɩ b na n tɩ sãam galatẽ zapɩs rãmbã n bas b kom-pugli wã tɩ bãmb neb kobs-sʋʋbã tɩ b na n kɩt kom-puglã yit n soadg la tɩ ned fãa yõk n maana pagba n na yɩl n tɩ neb kobs-sʋʋbã lebg n yẽbg Benjamin buudã tɩ Wẽnnaam kõobgã ra sãam. Yaa rẽ n kɩt yãmb sã n ges sebrã pʋgã b yeelame t'a Zezi sẽn na n wa wã. Arzãna sẽn metã, arzãn tara rigno 12. La Israɛl buud 17 yʋɩ n be arzãn dignã wã fãa. A ges Galat wã sãn da sã dog yaanda rigno 11. Donc la sẽn yaa tɩ la tɩ Wẽnnaam kõobga pidsã b bao soɛɛ ma yel tɩ bãmb sẽn da kãab tɩ ned bãmb kʋ leb n kõ b bi-pugla ra yɩ bãmb ye. Donc wakat kãngo b bao soɛɛ tɩ yaa a taaba n na yɩlẽ tɩ bãmb sẽn yiisb rõ wã sɛ wã lebga kũum tɩ ra yɩ bãmb ye. Yaa woto n kɩt tɩ tõnd tog n gũus d mense tɩ y kãadmã a sɛta buud tõre, a sɛta buud tõre pʋg yɛngã kɩtame neb sẽn ki n ki ka sẽn zems tɩ f koabg zakẽ yaa wʋsgo la a sɩnga zak pʋgɔ, a sɩnga ne sũ-yikri yãmb pẽede. Donc a rẽ kɩ tɩ sãn tagsa yelle zagsa rãmb tog n gũsa ne zaba la sũ-yigsã wã la b me n maan sugr tao-tao t'a tõe n sɩnga bilfu n yãage n kɩt yãmb na n dog kam nins n be taoor ka tõog n dog menge yaa bũmb zoe n paam neb wʋsgo.